Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa matta'ana ulumihi fid dharain amin amma ba'd. Pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul kembali di majelis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhai apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam tak lupa pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarganya, sahabatnya, dan orang-orang yang mengikuti langkahnya mulai dulu sekarang ila yaumil qiyamah. Wa yukrahu sawmu yawmi syakki illa ayyuwafiqa 'alatan lahu. Wa yukrahu, dan dimakruhkan dengan makruh tanzih. Arti makruh tanzih ini menghampiri dengan haram. Jadi sangat dimakruhkan bagi kita saumu, puasa, yaumi, pada hari, asyaki, ragu-ragu. Jadi dimakruhkan bagi kita berpuasa pada hari syak, artinya pada hari nang ragu-ragu. Hari nang ragu-ragu itu pabila geram, yaitu Yaumus salasina min Sya'bana, hari nang ke-30 di bulan Sya'ban. Jadi kita dimakruhkan puasa
pada tanggal 30 Sya'ban. Artinya apabila kita puasa sunat pada tanggal 30 Sya'ban itu hukumnya makruh. Nah kalau menjadi ibadah kada. Artinya apabila kita di awal Sya'ban kada puasa, Senin Kamis kada puasa, atau puasa Nabi Daud, puasa sehari buka kada juga, tahu-tahu tanggal 30 bulan Sya'ban puasa kita. Nah kita puasa di tanggal 30 Sya'ban itu hukumnya makruh. Artinya arti makruh itu apabila kita tinggalkan dapat pahala. Bahkan pulang sini makruhnya makruh tanzih. Artinya makruh nang mendekati dengan haram. Artinya apa? Inya kita nih orang nang kada pemuasa juga. Ringkas katanya apabila tanggal 30 bulan Sya'ban kada usahin puasa. Jangan nang hendak puasa. Lain kita misalnya rutin apabila hari Senin, hari Kamis puasa. Pas takala tanggal 30 hari Senin misalnya atau hari Kamis. Nah, itu kada apa-apa puasa. Dapat pahala sunnah aja kita. Artinya dapat ya pahala sunat tadi. Kenapa? Karena kita biasa pang hari Senin puasa, hari Kamis puasa. Nah, atau puasa Nabi Daud sehari puasa, sehari kada. Pas tanggal 30 itu pas kena jadwal giliran puasa. Nah kayak apa? Nah itu kada apa-apa kita puasa, kada makruh. Artinya sunat tak bagi kita. Kenapa? Karena sudah itu adat kebiasaan. Yalah. Tapi kalau tadi kita kada puasa juga, Senin Kamis kada puasa, Nabi Daud puasa Nabi Daud kada juga, timbul tanggal 30 hendak puasa. Nah itu makruh. Yalah. Nah artinya apa ya? Jadi ringkas katanya, apabila kita ini kada pemuasa juga, apabila tanggal 30 Sya'ban kada usahin puasa. Yalah, kada usahin puasa. Nah, jadi makruh. Illa ayyuwafiqa adatan lahu. Illa terkecuali ayyuwafiqa membelujuri, artinya pas. Apa pas? Puasanya inya tadi adatan lahu, puasa nang kebiasaan, adatan puasa nang kebiasaan lahu baginya, bagi itu orang. Ya apa misalnya puasa nangnya biasa, ya tadi misalnya puasa Nabi Daud, yalah puasa sehari buka sehari, esok harinya puasa, esok harinya buka. Nah pas takala tanggal 30 pas takala giliran puasa jadwalnya. Nah puasa itu kada apa-apa. Kenapa? Karena yuwafiqo adatan lahu, yalah membelujuri puasanya tadi akan puasa nang biasa lahu baginya. Atau inya misalnya puasa Senin Kamis pas takana tanggal 30 Sya'ban itu pas hari Senin atau pas hari Kamis, nah itu kada apa-apa puasa. Yalah. Tapi inilah nang dibahas ini puasa sunat. Inya misalnya pang ulun ya ada bisi kodoan lagi sehari, isok tanggal 30 Sya'ban dah, bolehlah puasa, itu kada apa-apa. Kodoan wajib dibayar. Ini nang kada boleh, nang makruh ini puasa sunat. Lah jangan sampai salah paham. Ini salah paham kalau gagal. Aku kena aja membayari kodoan sehari lagi, isok tanggal 30 Sya'ban. Makanya kada boleh makruh puasa. Lain nang makruh puasa ini puasa sunat. Adapun puasa
membayar kodoan itu kan ada masalah apabila kah ya lah. Nah habis. Kemudian ujasidin waman wati'a fi nahari ramadhana amidan fil farji fa alaihil qada'u wal kaffaratu. Waman dan seseorang yang wati'a, arti wati'a ini ujar kita tuh kan kalau mana lugatnya mawato ya menjima, atau artinya ringkas katanya memasukkan hasyafah zakarnya, yalah hasyafah zakar. Nah arti hasyafah tuh ya helmnya tuh, nah helm kemaluan depan laki-laki itu wati'a ngarannya. Jadi seseorang yang memasukkan hasyafah zakarnya fi nahari pada siang Ramadhana di bulan Ramadan amidan, arti amidan bersengaja atau tidak dipaksa. Nah kada dipaksa artinya kehendaknya seorang. Nah jadi seseorang ini di siang di bulan Ramadan inya mawato memasukkan hasyafah zakarnya, ya memasukkan hasyafah zakarnya, tapi inya amidan artinya dengan sengaja. Nah, bahkan di syarahnya ada kita syaratnya aliman bitahrimi, orangnya tuh tahu aja bahwasanya apabila puasa di bulan Ramadan itu kada boleh memasukkan zakar, kada boleh tahunya. Nah arti-arti aliman bitahrim ini inya tinggal di kota atau tinggal di kampung. Nang di kampung itu ada aja tuan gurunya. Cuma karena inya misalnya kada mau hadir, kada mau bertakon lawan tuan guru, lalu inya kada tahu. Nah itu lain maksud nang aliman bitahrim. Jadi nang orang nang kada tahu dengan hukum haram bahwasanya pada siang di bulan Ramadan bagi nang puasa memasukkan hasyafahnya itu haram, kada boleh. Nah ringkas katanya nang orang tinggal di tengah hutan. Orang nang tinggal di tengah hutan, yalah inya hendak belajar kada ada guru nang melajari, inya tinggal di tengah hutan, serongan pulang, yalah. Nah lalu inya ni kada tahu, hendak ke kampung jauh, ada di kampung tuh tuan guru, yalah hendak bertakon jauh mendatanginya. Nah sedangkan pula misalnya mendatanginya kada kawa pakai kendaraan, berjalan, nah jauh pula. Nah ini tuh itu nang maksud nang dibolehkan orang itu dianggap kada tahu lawan hukum haram. Tapi kalau kita tinggal di kampung itu ada aja pulang gurunya nang tahu masalah bahwasanya kada boleh di siang bulan Ramadan itu memasukkan hasyafah, tuh tahu aja. Cuma kitanya nang kada batakun. Kita kada bertakun, nah itu salahnya kita. Artinya itu kada kawa dihukumkan kita itu tidak mengetahui dengan hukum haram tadi, kada. Artinya kita tuh dihukumkan aliman bitahrim. Tapi kenapa jadi kita kada tahu? Kitanya kada hakon bertakun. Kitanya nang kada hakon bertakun. Nah, atau misalnya bertakun kada hakon jua, hadir ke majelis ilmu kada hakon jua. Jadi kada tahu apa hukum, yalah. Nah itu tiwas kitanya, taksirnya kurangnya dari kita, yalah. Nah jadi aliman bitahrim, orangnya tuh tahu aja bahwasanya apabila siang di bulan Ramadan haratan puasa, yalah inya wati'a memasukkan hasyafahnya. Kemana memasukkan? Fil farji,
pada kemaluan depan perempuan. Fil farji, pada kemaluan depan perempuan. Nah, ujar syarah, walau duburan min adamiyin au ghairihi, sekalipun kemaluan belakang daripada manusia, atau kemaluan belakang atau kemaluan depan selain manusia, ya hayawan, binatang misalnya. Nih seseorang, yalah, seseorang puasa di bulan Ramadan di siang hari, yalah. Nah, laki-laki khususnya, yalah, kan biasanya nang melakukan memasukkan lakane kan laki-laki kada mau nang bebinian memasukkannya. Jadi lakian, yalah, watia. Nah, jadi artinya nang lakian khususnya, yalah, inya memasukkan hasyafah zakarnya ke dalam kemaluan depan perempuan, atau memasukkan ke kemaluan belakang perempuan, atau kemaluan belakang manusia laki-laki, itu sama aja. Atau memasukkan kemaluan depan laki-laki, ya zakarnya, ke kemaluan depan binatang nang betina, atau memasukkan kepada kemaluan belakang, yalah, binatang nang betina kah nang jantan kah, pokoknya memasukkan hasyafah. Nah, apabila terjadi seseorang ini fa'alaihil qada'u, yalah, fa'alaihi, maka wajib atasnya al-qada'u, mengqadha puasanya. Fa'alaihi, maka wajib atasnya seseorang tadi al-qada'u, mengqadha, wal kafaratu, dan wajib bayar kifarat. Nah, jadi ringkas katanya ujar pengarang, apabila seseorang laki-laki pada puasa di siang hari di bulan Ramadan, inya puasa, ya harus pahami bujur-bujur, seorang laki-laki inya puasa, kemudian di siang hari di bulan Ramadan puasanya lah. Nah, seseorang ini melakukan memasukkan hasyafah zakarnya ke kemaluan depan perempuan, maka laki-laki nang memasukkan hasyafah zakarnya tersebut wajib lawan inya al-qada'u, mangqadha puasanya. Artinya namanya mangqadha berarti puasanya batal. Artinya laki-laki tadi lah, nih laki-laki di bulan Ramadan puasa di siang harinya nih. Jadi inya nih haratan puasa siang hari, haratan puasa masih belum buka puasa, nya puasa, yalah, lalu karena syahwatnya tinggi benar, kada kawal lagi menahani, lalu inya mawatok memasukkan hasyafah zakarnya ke kemaluan perempuan atau ke kemaluan belakang laki-laki manusia, sama aja, yalah. Nah, inya masukkan, maka nang laki-laki nang memasukkan tadi pertama batal puasanya. Karena puasanya batal, maka wajib inya mangqadha di luar bulan Ramadan. Karena sehari sudah inya batal puasa, maka inya wajib mangqadha, wajib membayar. Kan gitu kalau dalam kitab dalam hukum kita fikih, apabila kewajiban itu kita tidak melaksanakan, maka wajib kita mangqadha. Arti mangqadha membayar. Sama aja kalau sembahyang, kita kada sembahyang sekali, maka wajib bayari. Yalah, kita kada sembahyang, misalnya subuh kada sembahyang, yalah, maka wajib diqadha, dibayar.
Gitu juga puasa. Karena puasanya batal, maka wajib diqadha di luar bulan Ramadan. Nah, selain ininya wajib mangqadha, nang ada lagi bahayanya wal kafaratu, membayar kifarat. Membayar kifarat. Artinya bagi siapa nang bayar kifarat? Nah, ujar di syarah disebutkan nang wajib bayar kafarat itu siapa? Laki-lakinya. Adapun perempuannya, misalnya ini perempuan, misalnya bini kita. Yalah, kita mewatok bini kita di siang hari di bulan Ramadan, halatan kita puasa. Yalah, nang batal puasa siapa? Sama laki-laki, bini-bini batal keduanya. Tapi nang laki tambahannya wajib bayar kifarat. Nang adapun bini itu kada wajib bayar kifarat. Kenapa? Karena nang kehendakan nang laki. Yalah, kan kita kalau bila berhubungan antara laki bini tah nang hendak tuh siapa? Nang laki. Ya Allah, kada mau apa nang bini, biar nang bini hendak tapi ampun laki kada kawa. Ya Allah. Nah, kalau kawa juga. Tapi nyenang ampun laki hendak, walaupun bini kada hendak tetap kawa. Ya Allah. Nah itu artinya kenapa hukum tuh nang wajib bayar kifaratnya itu hanya nang laki-laki bukan perempuan, maka sama-sama nyaman dia. Ya lah. Nah tetap nang wajib bayar kifarat hanya nang laki ya, nang laki-lakian ya. Adapun nang perempuan kada wajib membayar kifarat. Tapi mangqadha sama batal keduanya. Sama batal keduanya. Yalah, sama batal keduanya, tapi nang wajib bayar kifarat itu nang laki-laki aja. Kenapa? Karena nang laki-laki pengen memasukkan nang bini ini mahadang ya. Yalah. Nah, jadi masukkan gara-gara laki-laki tadi memasukkan lalu batal juga. Yalah. Nah jadi ujar sidin fa alaihil qada'u wal kafaratu. Apa kifaratnya? Kifarat nang orang di bulan Ramadan di siang hari haratan puasa di bulan Ramadan inya melakukan wato, melakukan jima. Yalah, apa kifaratnya? Ujar sidin wahia, bermula kifaratnya adalah itqu raqabatin mu'minatin. Itqu, memerdekakan, raqabatin, abid atau budak, mu'minatin, yang beriman. Ujar syarah pulang sambungannya salimatin minal uyubil mudirrah bil amali wal kasbi. Kemudian budak tadi pulang syaratnya selainnya beriman, budaknya itu tidak ada cacatnya. Nang cacat itu memudorotakan dengan bekerja, memudorotakan dengan berusaha. Nah, apa misalnya cacat buta misalnya. Nah, karena budak tadi buta lalu kan kawa begawi benar. Kada kawa berusaha karena buta. Yalah, jadi harus budaknya itu harus nang beriman, syaratnya salimatin minal uyub. Yalah, nah tapi zaman sekarang sudah ada lagi budak. Ban apa? Fa'in lam yajid, fa'in maka jika lam tidak yajid inya temukan rokobah tadi kada dapat kada ada ya zaman sekarang nggak kada ada abid. Kayak apa kifaratnya? Fasiyamu syahraini mutatabi'ain. Fasiyamu maka puasa syahraini 2 bulan mutatabi'aini berturut-turut kedua bulan tadi. Jadi karena di zaman sekarang sudah tidak ada lagi rokobah budak abid, maka kifaratnya yaitu puasa 2 bulan berturut-turut. Nih kifaratnya.
Nah, artinya apa? Apabila di bulan Ramadan di siang hari haratan kita puasa, ingatakan jangan baparak-parak lawan babinian. Yalah, jangan baparak-parak. Jauh-jauh aja. Yalah. Kenapa? Sekali memasukkannya puasa 2 bulan berturut-turut pulang. Artinya nya seharinya tahalan, bahasa pulang hitungannya. Misalnya sudah sebulan 29 hari, sehari ya lagi sengaja terakhir kalau kau puasa. Mana apa esoknya? Bahasa pulang mulai 1 hitungannya. Nah, kifaratnya luar biasa. Yalah. Nah, artinya apa? Ya tahani aja dulu dengan puasa bang, menahani. Yalah, nyamalam kita ayo ha. Nyamalam. Yalah, anak bapak ronde ya. Terserah menurut kesanggupan masing-masing. Ya. Nah, puasa 2 bulan. Kemudian fa'in lam yastati', fa'in maka jika lam tidak yastati' mampu puasa 2 bulan. Kada mampu puasa 2 bulan. Artinya apa? Ya sudah dengan dicoba. Yalah, sudah dicoba hanya sebulan garing. Maka garingnya pulang luar biasa. Yalah, segaring benar bang. Yalah, coba sekali dah. Baik dari garing, coba pulang bayar kifarat. Hanya sebulan setengah garing ulang. Yalah, 2 kali dah gagal. Yalah, makanya ini kada garing nang biasa aja, ada garing nang banget. Ya, kan sudah dalam yastati itu. Ya, jangan aku aja kan sanggup, ini lain tuh mencoba kada lagi. Yalah kada kawan. Jadi harus dicoba dulu. Apabila dasar memang kada kawan, yalah, ya itu apa? Coba sekali garing pulang. Dicoba garing pulang. Yalah. Nah, itu namanya lam yastati. Tapi kada boleh mengambil kesimpulannya, aku nih kada sanggup puasa 2 bulan. Jangan 2 bulan, sebulannya aku kada sanggup. Apalagi 2 bulan, 6 bulan Ramadan kan sebulannya. Kada sanggup aku pasti ada aja nang bolong-bolong. Ya lah, apalagi 2 bulan, nah itu lain. Kada mencoba lagi, jadi coba dulu. Apabila sudah dasar memang kada kawa, kada mampu puasa 2 bulan, maka boleh fa'ita'amu sittina miskinan. Fa'ita'amu maka boleh memberi sittina 60 miskinan orang miskin atau orang fakir. Yalah. Jadi boleh apabila kada mampu puasa 2 bulan tadi, maka boleh diganti dengan memberi makan, yalah, memberi makanan 60 orang miskin atau 60 orang fakir. Likulli miskinin muddun. Likulli bagi masing-masing miskinin 1 orang miskin muddun 1 mud. Yalah. Nah 1 mud ini anggaplah 7 on setengah atau 8 on. Ya anggap sekilo. Yalah 1 orang berarti 60 kilo. Bariakan 1 orang miskin 1 mud. Jadi mencari kita 60 orang. 60 orang. Nyaman Jepang tapi mencari nang 60 ini nang kita uyuhnya. 60 ikung. Jadi seikung 1 mud, 1 ikung 1 mud. Nah ini kan kata-katanya likul limiskinin mudun. Bagi masing-masing 1 miskin 1 mud. Artinya kalau dipaham dari segi kalimat, kada boleh 1 orang miskin dijulungi langsung 60 mud. Itu kada boleh. Kayak inilah tantangannya. Tantangan bahkan puasa kalau kawa 60 hari. Kalau kawa Banapa ayuha aku beuyuh mencari orang miskin atau mencari orang fakir.
Nah, setiap satu orang miskin atau setiap satu orang fakir kita beriakan makanan, yalah, ya, udah kita bahan pokok napa baras. Kita beriakan setiap satu orang satu mut, yalah, satu mut baras. Nah, jadi kita cari siapa nang miskin, siapa nang fakir, cari 60 orang, yalah. Nah, 60 orang satu mut. Nah, itu apabila kada mampu puasa, yalah. Jadi apabila kada mampu puasa, arti kada mampu tadi, kada nang langsung memponis diri sendiri, aku aja kada mampu. Mencoba kada, tuh rawa, harus coba dulu. Yalah. Jadi apabila seseorang wati'a mawatok, yalah, di siang hari di bulan Ramadan memasukkan hasyafah zakarnya ke kemaluan depan perempuan atau ke kemaluan belakang perempuan atau kemaluan belakang laki-laki, atau memasukkan ke kemaluan depan binatang nang betina, atau memasukkan ke kekemaluan belakang binatang nang betina atau jantan. Nah, itu maka orang nang laki-laki memasukkan zakarnya tadi, pertama puasanya batal, karena batal puasanya wajib mangkodo. Nang kedua, laki-laki nang memasukkan hasyafah zakarnya tadi, inya wajib bayar kifarat. Apa kifaratnya? Nah, karena sudah rikku rokobah itu tidak ada lagi rokobah di zaman kita, maka kifaratnya puasa 2 bulan. Artinya cobanya. Apabila sudah sekali gagal, coba lagi, 2 kali gagal, coba lagi, 3 kali gagal pulang. Nah, hanya bisa bukahakan ke ita'amu sittina miskina. Tapi harus dicoba dulu. Ya, Mbah napa nih? Tadi ringkas katanya, apabila di bulan Ramadan, yalah puasa, haratan puasa, nah jangan sampai melakukan. Baiknya misalnya bang, yalah misalnya dah sakit tahan lagi, dah haus makan juga, mana pak minum dulu, nah batalkan lu puasa. Yalah nang laki batalkan, nang bini batalkan, hanyalah yalah ya hendak juga katahan lagi misalnya, mbak supaya jangan bayar kifarat, jadi bayar kotor aja. Kadang puasa malah ini nang jadi wajib bayar kifarat ini halatan puasa, yalah. Nah, inya fi nahari Ramadan, di siang di bulan Ramadan, artinya inya puasa. Inya kada puasa, berapa iyalah 10 kali kan. Nah, kan gitu sih. Ya. Nah, artinya nyaman kalau inya tahu tuh nyaman jadinya. Bahkan lagi jauh kayak apa? Nggak tahu apa ya kalau ngalon sahabat teman masing-masing. Yalah, apalagi biasanya muda, aduh. Yalah, lain laut tuh hal ini. Yalah. Bahwa banget. Maginya ya Allah. Nah, mbak, nyana anu kan, yalah. Mbak. Habis dah. Yalah. Kemudian ujasidin waman mata wa alaihi siyamun min ramadana at'ama anhu likulli yaumin muddun. Waman, dan seseorang yang mata mati inya seseorang. Jadi ini masalah seseorang nih mati. Wa alaihi, dan atasnya itu man siyamun puasa min Ramadana, di bulan Ramadan. Artinya apa? Ini seseorang mati, sedangkan Ramadan tadi inya masih ada takutan. Jadi ini seseorang misalnya yalah di bulan Syawal,
mati. Kan setelah Ramadan tuh, ya lah Ramadan Syawal. Misalnya bulan Syawal mati seseorang ini. Padahal di bulan Ramadan tadi masih ada punya utang puasa. Misalnya sehari kah atau 2 hari kah. Ya lah, atau misalnya sebulanan. Ya, berarti 30 hari nah. Nah, jadi seseorang ini mati wafat wa alaihi dan atas itu seseorang siamun, masih ada puasa. Yalah, nang balum dibayarnya. Yalah, nang balum dibayarnya. Yalah. Nah, kada kawal lagi membayar. Ya, misalnya banyak hal terjadi lah di bulan Ramadan garing. Yalah, sebulanan kada puasa. Yalah, hari raya mati. Yalah, hari raya mati. Nah, yalah. Artinya di luar bulan Ramadan, sedangkan di bulan Ramadan tadi sehari-hari kita awal puasa. Nah kayak apa nih ini? Nang seseorang nang mati di hari raya tadi, sedangkan puasa 30 hari. Nang balung tabayar, nang sidin kada kawa puasa. Nah kayak apa? Wajib dikodokah? Atau kayak apa? Nah ujar sidin ata'ama anhu. Nah ata'ama jawab daripada man tadi. Ata'ama inya berikan makan anhu dari puasa nang tertinggal tadi. Yalah ata'ama anhu inya berikan makan anhu dari puasa nang tertinggal nang belum terbayar tadi. Siapa nang memberikan makan nang mati tadi kah? Ujar syarah waliyuhu, walinya. Jadi kita ahli warisnya. Jadi ahli warisnya hanya wajib membayarkan yalah ata'ama memberikan makan likulli yaumin muddun, likulli bagi tiap-tiap yaumin hari nang puas kada kawa puasa tadi muddun 1 mud. Jadi apabila seseorang mati yalah sedangkan puasa tadi ada beberapa hari atau anggap sebulanan bulan Ramadan tadi kada kawa puasa. Nah kayak apa? Sidin nang kada kawa puasa tadi. Nah maka wajib bagi warisnya, bagi walinya hanya memberikan makan, yaitu tukarakan baras setiap 1 hari puasa 1 mud. Jadinya 30 hari kada puasa berarti 30 mud. Nah itu untuk bayar kifarat puasa nang seseorang nang mati tadi kada kawa puasa di bulan Ramadan tersebut. Yalah, jadi hukumnya kada nang dikodoakan tak ada, cuma dibayariakan dengan menukarkan baras. Nang baras itu dibariakan kepada orang fakir atau orang miskin. Nah ini untuk fidyah Ramadan. Yalah, ini boleh diserahkan kepada 1 orang fakir atau 1 orang miskin ya. Karena kata-katanya ata'ama anhu likulli yaumin muddun. Yalah, bagi 1 hari, tiap-tiap 1 hari 1 mud. Jadinya 30 hari 30 mud. Jadi anggapnya 1 mud itu jadi kalau kita kan 4 mud. 4 mud itu ya kalau ditimbang yalah sekitar 2 kilo 7-an atau 2 kilo 6-an lebih lah. Nah, ya hendak nyaman bulatkan 3 kilo. 3 kilo bagi 4 kan 7 on setengah. Yalah, jadi 1 mot itu anggap 7 on setengah. Nah, berapa hari sini nang kalau puasa nang mati tadi? Yalah, tukarakan baras, yalah niatakan itu baras, yalah membayar fidyah puasa nang mati tadi. Berapa hari? Nah, tuntung diniatakan bariakan lawan orang fakir atau orang nang miskin. Bariakan. Yalah, satu orang miskin cukup, 1 orang fakir cukup dah. Kadang nang harus setiap 1 mud 1 orang ada. Lain nang fidyah kifarat tadi nang mawato tadi.
Yalah, itu harus 1 mud 1 hari, 1 orang 1 mud, 1 orang 1 mud, 60 mud 60 orang. Ya, nah ini apabila seseorang itu wafat sedangkan ia masih ada puasa nang belum dibayarnya, yalah, nah, ya banyak lah terjadi, yalah di bulan Ramadan galing sini kada kau puasa, yalah ternyata pas hari raya atau di bulan Syawal sehari, 2 hari, 3 hari, 4 Syawal mati, yalah angkal sampat sini membayar hutang puasa tadi. Nah kayak apa? Nah maka bagi ahli warisnya, bagi walinya, yalah hanya berkewajiban memberikan tukarakan baras, yalah sekedar berapa hari puasa nang kada kawasin 1 hari 1 mah, yalah. Nah, tapi makanan, arti makanan itu dari makanan pokok. Ya kita di sini baras, nah tukarakan baras. Yalah, tukarakan baras satu hari sidin kada kau puasa 1 mut barasnya. Yalah, jadi barasnya jangan duitnya. Ini kalau bener, nu kalau bahasa ada duitnya itu jangan jaringan bawa. Yalah, nah ini duit dia bayar no. Ini kalau kan sini katanya likul yaumin mudun. 1 hari kada puasa 1 mut, yalah. Nah, arti 1 mut ada takarannya, yalah jangan nyaman aja, yalah. Nah, kemudian habis. Wasyaikhu man ajaza anis saumi yuftiru wa yut'imu an kulli yaumin muddan. Ujasilin wasyaikhu bermula orang nang tuha. Siapa nang syekh di sini? Ujar salah wa huwa man jawazal arba'ina, yaitu nang umurnya melewati 40. Jadi ini orang tuha, artinya umur sidin di atas 40, 41 misalnya. Nah, kan di atas juga toh. Kemudian pulang man ajaza. Nah, man tambah ulang man ajaza, lemah. Ya, artinya kada kawa puasa. Yalah. Ajaza lemah ulang syekhu tadi. Anis saumi dari puasa. Yalah, anis saumi dari puasa. Maka boleh bagi nang tuha, nang lemah, arti lemah tadi yaitu nang garing, itu lemah ngaranya, artinya garing, yalah. Nah orangnya tuha pulang, yalah. Kemudian lemah, arti garing, yalah. Maka boleh bagi orang nang tuha, nang garing tadi yuftiru, yalah. Yuftiru, arti yuftiru kada puasa, boleh, yalah. Jadi apabila umur 41 tahun garing, yalah. Kemudian pulang garingnya ini alladzi la yurja bara'uhu, nang tidak diharap sembuhnya sakit tadi, yalah. Tiada diharap sembuhnya penyakit atau penyakit sidini kada diharap. Udah kita ada harapan baik, ada harapan juga. Ya tadi nya masih nang umur 50 tahun tapi sehat awak tuh kada boleh, kada puasa. Ini boleh apabila tuha umur 41 tahun, yalah tambah ulang sidin garing. Yalah, nang garing sidin itu kalau ujar dokter untuk sembuh tuh kada ada harapan lagi. Nah maka boleh bagi sidinnya itu pertama kada puasa boleh. Artinya langsung kada puasa sidin boleh. Kemudian wayut'imu, dan ia berikan makanan an kulli dari masing-masing yaumin 1 hari mud dan 1 mud. Nah
Jadi artinya ini orang nang tuha. Yalah, ya kai-kai garing sidin. Yalah, hari pertama kada baik juga. Hari kedua kada baik juga. Dibawa ke dokter, ya dokter ini untuk harapan sembuh. Rasanya kada ada. Mbah napa sudah kada usah sidin suruh puasa. Mbah napa langsung tukalakan baras. Yalah, nah sidin sehari kada puasa. Tukalakan semut bariakan lawan fakir. Esok hari kada puasa pulang sidin, tukalakan baras bariakan pulang. Yalah, jadi setiap satu hari nang sidin kada puasa, yalah boleh, yalah sidin kada puasa dan diganti dengan membayar fidyah puasa tadi. Nah boleh, yalah. Nah, jadi apabila umur kita sudah 40 di atas 40, ya 41, yalah garing pulang. Kemudian garing kita ini kita berobat ya ujar dokter, dah aku angkat tangan ujar dokter nih. Artinya untuk baik itu harapan sudah kada lagi. Jadi boleh bagi kita nang masalah nangga itu boleh kada puasa. Tapi apa? Dengan bayar fidyah 1 hari 1 mud. Ya lah. Nah, tapi ini syekh artinya umur di atas 40, ya 41 tahun. Misal tambah pulang garing. Yalah, ditambah garing pulang. Nah, nyas umur 40 di atas 40 tapi sehat, itu kada boleh kada puasa. Wajib puasa juga. Yalah. Nah, habis dah. Kemudian wal hamilu wal murdi'u in khafata ala anfusihima aftarata wa alaihimal qada'u. Wal hamilu orang nang hamil. Siapa nang orang nang hamil? Iya perempuan. Jadi perempuan nang hamil, Kuja syarah walaupun hamilnya itu dari hasil zina. Yalah, walaupun hasil daripada hamil itu hasil daripada zina, maka ujasidin termasuk al-hamil, perempuan yang hamil. Wal murdi'u dan perempuan yang menyusui. In khafata jika takut keduanya perempuan nang hamil dan perempuan nang menyusui takut ala atas celaka binasa anfusihima diri keduanya. Nah, jadi ini orang hamil, perempuan hamil. Lalu perempuan ini hamil, inya takutan. Yalah, bahwasanya dirinya ini bisa celaka. Yalah. Nah, disebabkan inya apabila puasa, inya ini jaga celaka. Dengan sebab inya puasa tadi. Nah, atau perempuan yang sedang menyusui. Yalah, kalau dibawanya puasa, nang perempuan menyusui tadi, maka dirinya akan binasa. Maka ujasidin aftorota, maka boleh keduanya tidak puasa. Boleh kada puasa. Yalah, boleh kada puasa. Tapi nang perlu diketahui wa alaihima al-qada'u, dan wajib atas keduanya al-qada'u, membayar puasa nang kada puasa tadi. Yalah. Nah, wajib inya mangqada. Jadi orang perempuan hamil lalu inya di bulan Ramadan kada puasa, ditakoni kenapa ikam jadi kada puasa? Apabila aku puasa maka diriku ini cegal celaka. Ujarinya nih nang bebinian hamil tadi.
Maka binian nang hamil tadi ialah kewajiban inya nang kada puasa tadi hanya mengqadha di luar bulan Ramadan. Nah, itu apabila perempuan hamil tadi takutan atas celaka dirinya. Ialah celaka dirinya. Nah, artinya maka apabila inya celaka atas dirinya, apalagi misalnya nang memadahkan itu dokter. Oja dokter, apabila ikam wahai perempuan nang hamil, apabila ikam puasa, dicagar ikam diri ikam akan binasa. Oja dokter nih. Mana apa? Maka wajib bagi perempuan nang hamil tadi kada puasa. Wajib. Ada nang boleh ada wajib. Yalah, apabila nang memadahkan itu dokter nang ahlinya. Ya kan nang dokter ini kan sudah meneliti dah lebih dalam. Apabila ikam perempuan nang hamil ikam bawa puasa, yalah. Nah, itu jaga celaka diri ikam. Yalah, maka wajib bagi nang perempuan hamil tadi kada puasa. Wajib. Yalah, tapi wajib inya kada puasa di bulan Ramadan itu, tetapi wajib lawan inya mengqadha. Yalah, wajib lawan inya mengqadha. Nah, koma artinya belum habis lagi pembahasan nang hamil dan nang menyusui tadi. Wa in khafata ala auladihima aftarata wa alaihimal qada'u wal kafaratu an kulli yaumin muddun wa huwa ridlun wa sulusun bil iraqiyyi. Wa in khafata, dan jika takut keduanya perempuan nang hamil atau perempuan nang menyusui, takutan dengan sebab inya puasa tadi ala auladihima atas anak keduanya, nyanang hamil nyanang menyusui anaknya aja. Nah, artinya ini perempuan hamil, kenapa kamu kada puasa? Aku takutan ya kalau anak nang dalam kandunganku ni mati, jadi aku kada puasa. Nah, maka perempuan nang hamil karena takutan anaknya itu mati, binasa, ya lah. Atau misalnya, kenapa kamu kada puasa? Aku takutan anak nang dalam kandunganku ni cacat, takutan, ya lah. Nah, atau misalnya dokter mengatakan, ya lah, ikam apabila dibawa puasa anak ikam cagar mati. Anak ikam cagar cacat, ujar dokter. Nah, kayak apa ini? Inya takutan atas anaknya aja, bukan takutan atas binasa dirinya. Kalau pertama tadi binasa dirinya, bukan anaknya. Ini binasa anaknya. Ya. Nah, atau ibu-ibu nang menyusui, kenapa jadi kada puasa? Anu aja kasihan anakku. Yalah, kenanya beheraan. Anakku kena beheraan. Nah, berarti kada puasa gara-gara menyusui anak tadi. Kenapa jadi kada puasa? Karena takutan halaki auladihima, binasa atau celaka garing anaknya. Nah, ini alasannya karena anaknya aja, bukan karena dirinya. Maka aftarata, boleh inya berbuka, boleh aja. Wa alaihima, dan wajib atas keduanya hamil dan murdi, al-qada'u mengqadha. Wal kafaratu, nah tambahannya wal kafaratu, dan wajib bayar kifarat. Wajib bayar kifarat an kulli yaumin, an dari kulli, tiap-tiap yaumin satu hari, muddun satu mud. Nah, jadi artinya apabila seorang perempuan nang hamil atau seorang perempuan nang sedang menyusui, yalah, inya kada puasa
alasannya karena takutan dirinya binasa, maka inya hanya wajib mangkodo. Tapi kalau seorang perempuan nang hamil atau seorang perempuan nang menyusui, inya kada puasa, alasannya takutan anaknya nang binasa, bukan dirinya. Nah tadi yang pertama dirinya, ya lah. Nang kedua nih anaknya, takutan anakku kalau binasa mati atau bepenyakitan atau cacat. Nang hamil tadi atau nang menyusui tadi, kasihan anakku, yalah kalau inya mencret, yalah. Nah takutan atas anaknya, maka inya wajib mangkodo dan wajib membayar kifarat tambahannya, yalah. Jadi apabila perempuan nang menyusui, yalah, nah itu nang harus kita tahu. Kan kebanyakannya apalagi daerah kita di sini, apabila batianan ada puasa, tahu dibayarkah puasanya kadakah? Wallahu alam. Tapi kebanyakannya apabila hamil kada puasa. Kenapa yang ada puasa? Aku hamil, yalah, beranak dah. Tahun kena, tahun belakang ada pada puasa. Aku menyusui, nyusu 2 tahun, yalah. Jadi tiga bulan Ramadan kada puasa aja. Aku dibayar juga kah? Wallahu a'lam. Ya lah. 3 bulan, 3 tahun kada puasa. Hamil 1 tahun. Ya lah, menyusui 2 tahun. Jadi 3 tahun, 3 kali puasa, kada puasa itu sebulanan. Ya lah. Nah tadi inya alasan inya takutan binasa dirinya, itu kada wajib bayar kifarat. Tapi kalau inya alasannya karena anaknya aja, takutan lawan anda binasa anaknya, maka wajib selain daripada mangkodok, wajib bayar kifarat. Berarti nya 3 kali puasa, 3 bulan puasa kada puasa, berarti 90 mud bayar kifaratnya. Yalah. Nah ini nang harus wajib kita ketahui apabila kita punya istri. Ya, artinya apa? Ya, jadi kalau gampang kita bisa bisi bini nih. Yalah, tanggung jawabnya. Yalah. Nah, kan kebanyakan kita Allah kenapa yang pada puasa aja anakku menyusu. Kasiannya beberapa tengah hari itu nyusu masam kenapa saya bujulah masam. Pernah merasa iya. Coba lihat aku nih jadinya bebinian nang kada puasa, kenapa menyusui jay. Apa alasannya? Anu jay, kasihan anak jay setengah hari masa susu buju jualan. Bisa sampai isap lah. Tahu dibayarnya ada kan? Wallahu a'lam. Cuman nang nyata dulu kada puasa itu jadi lo. Nah, ya. Jadi itu pun jadi anaknya nyusu 2 tahun ya, anaknya sampai 5 tahun menyusu ya Pak. 6 kali puasa lah kada puasa. Tapi boleh aja dasar kada puasa boleh aja, tapi wajib membayar. Nah itu ya artinya inya kada puasa tuh pas dia sudah dalam syariat kada menyalahi tah. Pas jadah tapi nang ya tadi mangkodoknya tuh wallahu alam terbayarikah takodokah kada kah. Nah itu masing-masing kita nih. Ya lah, ini kita bisi bini nang gitu takoni bini kita sudah kada dibayari. Ya lah. Nah. Mod itu apa? Wahwa bermula iya mod ridlon 1 ritil wasulusun dan 1/3 bil iraqi dengan timbangan atau ukuran Irak atau Baghdad. Ya lah. Nah. Habis. Wal maridu dan orang nang sakit, wal musafiru dan orang yang berlayar, safaron tawilan dengan perlayaran yang lama, yang panjang, yuftirani boleh keduanya tidak puasa,
wayak diani, tetapi wajib mengqadha. Nah, jadi apabila di bulan Ramadan seseorang sakit garing, yalah boleh jadinya kada puasa, boleh kada salah tah. Artinya kada tagawin nang haram nya garing, yalah. Atau orang belayar dengan pelayaran yang lama panjang, artinya pelayarannya jauh, bahkan pelayaran itu mubahan yang dibolehkan dalam agama, artinya bukan belayar nang maksiat. Nah, apa contoh belayar nang maksiat? Tulak, makanya mau bawa anak orang, ya, anak orang mau binin dibawa, ada kali tahu sana misalnya. Nah, itu pelayarannya itu maksiat, itu tetap kada boleh. Ini pelayarannya mubah, artinya tulak kada kata bapak baju berbisnis. Nah, maka boleh di waktu pelayaran tadi, di waktu di perjalanan tadi, boleh ya baginya kada puasa. Artinya boleh ya, artinya kada tegawin nang haram dah. Nya kita belayar kada, garing kada puasa. Nah, itu tegawin nang haram nya. Yalah, mbak awak sehat, belayar kada, bepergian kada puasa di bulan Ramadan. Nah, berarti kita kada puasa itu tegawin nang haram ngarannya. Yalah, kalau ini orang nang garing kada puasa, kada puasa deh. Boleh aja. Yalah garing. Yalah, kenapa ada puasa? Aku mah boleh aja. Nasi kada puasa tuh kalau nama boleh, tapi wayak qadiyani. Nah, ini wajib diqadha. Yalah. Ini biasanya sudah bulan Ramadan mah aja. Kira-kira terbayarikah kadakah, wallahu a'lam. Nang baimbai aja sudah mah, apa gitu nang sorongan nang bayari magijah mah lalu. Artinya apa? Kada salah, yalah. Tapi orangnya sehat, yalah sehat, kada belayar, begawi kau aja, misalnya memburuh kau aja, angkat kada puasa. Nah, berarti orang tuh tegawi nang haram, yalah. Satu hari kada puasa, tegawi nang haram. Esok kada puasa, tegawi pulang nang haram, yalah. Artinya kenapa? Karena agama tidak mengizinkan, tidak membolehkan bagi itu orang kada puasa. Yalah, ini yang harus kita tahu. Yalah, ini artinya apa? Karena ini kewajiban. Yalah, kita seorang muslim. Nah, kecuali kita kada Islam, silahkan jangan puasa. Lain muslim bang. Yalah, ini Islam, ini yang ada aturan. Yalah, Islam yang ada punya aturan. Nah, artinya apa? Jadi kewajiban kita laksanakan. Jangan sampai gara-gara kita usaha, gara-gara gawian, lalu kita kada puasa. Itu kerja. Kan di sini kada habis dah masalah. Yalah puasa. Adalah orang yang karena kol aja kada puasa dibolehkan kada. Karena mereka pada puasa koler. Yalah. Adalah dibolehkan dalam fikih kada. Nang boleh kada puasa ialah orang nang hamil, orang nang menyusui, orang nang garing, orang nang bepergian boleh. Ialah orang nang tuha, nang garing boleh kada puasa. Tapi awak sehat, hamil kada, menyusui kada, ialah garing kada, belayar kada, bahkan begawi kawaja kada puasa. Nah, berarti orang nang itu tagawi nang haram, tagawi nang maksiat. Yalah. Nah, bah apa kita ada nang kayak itu? Bah bagi boleh kita ini kan daerah pasar ya Allah. Nah, tahu aja dah. Yalah, buruh tuh bila Ramadan kadapan puasa. Bah apa kita? Nah, kita nang ampun barang jangan merendahkan terak. Membongkar barang di siang hari, kasihan ninya kalau gara-gara kita sidin juga pang menyuruh. Yalah, kalau puasa ya udah uyuhan kehausan.
Yalah, takutannya kita kalau kita tak umpat satu coret gara-gara kita menurunkan membongkar barang di siang hari di bulan Ramadan, lalu ini kada puasa. Takutannya kalau yalah, cuma pandangan ini pasti alasan gitu bang dah. Kalau yang kada puasa, aku begawi nang bongkar barang ini kayak apa? Kamu tahu jangan lah, angkat ini tengah hari itu bulan. Iyalah, sedikit sakit kada begawi diubah aja lah, lingkung ditilam. Iyalah, ya tak keasaan mana puasa. Iyalah, apalagi nang begawi nang itu. Nah artinya apa? Nah kita, iyalah, apabila kita tah manu barang di bulan Ramadan, nah jangan tarak itu datang di siang hari. Takutannya kalau gara-gara kita bisi barang lalu dibongkar di siang hari, lalu itu nang diulahnya alasan inya jadi kada puasa. Takutan. Ya, kenapa? Karena inya kada puasa itu haram baginya, berdosa baginya. Nah kita takutan kalau gara-gara kita nang punya barang datang di siang hari, dibongkar di siang hari, kalau itu alasan inya jadi kada puasa. Nah artinya apa? Nah ini kita punya barang, yalah terak, apalagi misalnya seterak tuh barang kita aja. Ya apabila bulan Ramadan jangan siang malam ya. Kenapa? Kita selamat dulu. Kita nang selamat, nyata selamat. Inya siang itu takutannya kalau kita diulahnya alasan karena pengen pada puasa. Kenapa pada puasa? Dia mangkutakan barang Pak Haji nih. Mangkutakan barang Pak Haji nunakan dari terak. Kenapa anak puasa aku? Yalah, nah kalau diulahnya alasan itu, padahalnya koleng berdaya puasa. Iyalah, apa jadi bukti koleng? Basahur kagak, berniat puasa kagak. Yalah, siang pagi dah, sarapan dah. Yalah, mengupi dah. Nah, tapi ini takutan-takutannya kita kalau diulahnya alasan. Yalah, kita Allah Ta'ala kan tahu bang. Nah, jadi orang nang tuha nang garing boleh kada puasa. Yalah, dan kada wajibnya mengqadha. Yalah, langsung bayari fidyah aja. Orang nang hamil, orang nang menyusui, apabila takutan lawan dirinya aja, maka inya mangqadha aja. Apabila inya takutan lawan anaknya aja, inya wajib mangqadha dan wajib membayar fidyah. Kemudian kalau orang nang sakit atau orang yang bepergian, maka boleh inya kada puasa tapi wajib diqadha. Nah, adapun orang nang sehat, nang kawa puasa, yalah kada puasa, berarti itu kada kelemahannya, artinya inya berarti tegawi nang haram. Seandainya kada melaksanakan nang wajib, berarti tegawi nang haram. Kita kalau misalnya kita sembahyang wajib, kada sembahyang kita, yalah berarti kita tegawi nang haram. Kenapa? Karena kita kada melaksanakan nang wajib. Yalah, kada sembahyang. Nah berarti kita kada sembahyang itu tegawi nang haram. Gara-gara kada sembahyang, kenapa? Kita kada melaksanakan kewajiban tadi. Ya. Nah habis sudah masalah puasa. Nah kemudian di kitab syarahnya ini ada beberapa fadilat masalah puasa sunat. Yalah, ada beberapa puasa nang disunnatakan. Di antaranya yalah puasa nang misalnya puasa Senin Kamis, apa yalah fadilatnya, atau puasa di hari Arafah. Nah ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma yauman fi sabilillah ba'adallahu wajhahu 'anil nari sab'ina kharifan. Ujar Rasulullah, siapa nang puasa satu hari karena mencari ridhonya Allah, karena Allah Ta'ala ia ikhlas. Nah barangnya satu hari ya, misalnya hari Senin kah, hari Khamis kah puasa, yalah niatnya karena Allah Ta'ala, maka ujar Rasulullah ba'adallahu, Allah Ta'ala jauhkan wajhahu, badannya, anin nari, daripada api neraka. Yalah sab'ina kharifan, nang 70 jaraknya nang Allah Ta'ala jauhkan. Kharifan anggap misalnya langkah. Nah satu hari 70 langkah berjauh daripada api neraka.
jauh daripada api neraka, artinya maksudnya ada harapan termasuk ke dalam api neraka. Yalah. Nah itu puasa 1 hari, puasa sunat 1 hari, yalah. Tapi ingatkan lillahi ta'ala, karena Allah, maka Allah Ta'ala jauhkan, ujar Rasulullah, badannya daripada api neraka sejarak 70 langkah. 1 hari, 2 hari, 3 hari, selesai kali akan seorang. Yalah. Kemudian puasa di hari Arafah, yaitu tanggal 9 bulan Dzulhijjah. Ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafah yukaffirus sanatal lati qablah wallati ba'dah. Puasa di 1 hari di hari Arafah bagi orang yang tidak melaksanakan ibadah haji. Yalah, ya kita nang haji nih. Hari Arafah tanggal 9 bulan Dzulhijjah puasa, tapi ngatakan niatnya lillahi ta'ala, maka fadilatnya, keutamaannya yukaffirus sanatal lati qablahu, Allah Ta'ala hapuskan dosa-dosa setahun nang sebelum puasa dan setahun setelah puasa. Jadi 1 hari puasa di hari Arafah, yalah, maka fadilatnya, keutamaannya, dosa kita nang setahun sebelumnya diampuni dan dosa kita nang setahun setelahnya diampuni. Jadi 2 tahun dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu puasa di hari Arafah. Di hari Arafah tanggal 9 bulan Dzulhijjah. Nah, kemudian fadilat puasa di hari Asyura tanggal 10 di bulan Muharram. Ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahtasibu 'ala Allah ayyukaffirus sanatal lati qablah. Aku menyangka, aku mengira. Nah, ujar syarah, arti mengira, Rasulullah mengira itu pasti terjadi. Jadi terjadi, Allah Ta'ala mengampuni ayyukaffiras sanatal lati qablah, menghapusakan dosa-dosa yang sebelumnya. Allati qablah, yang sebelumnya. Yalah. Artinya ini luar biasa lagi. Kalau tadi kan Arafah 1 tahun, sanah allati qablah, as-sanah allati ba'dah. Kalau ini ada ayyukaffiras sanatal lati qablah, hanya mengkifaratkan dosa 1 tahun yang sebelumnya aja. Yalah, puasa di hari Asyura, yaitu tanggal 10 di bulan Muharram. Adapun fadilat puasa di tanggal 9 bulan Muharram, yaitu disebut dengan Tasu'a. Yalah, ujar Rasulullah, lain baqitu ila qabilin la asuman nattasi'a. Ujar Rasulullah, yakanya inya aku nih tahun depan hidup menemuni tanggal 9 bulan Muharram, yaitu hari Tasu'ah, aku hendak puasa lagi, ujar Rasulullah. Artinya apa? Bahwasanya puasa di hari Tasu'ah itu luar biasa. Rasulullah aja tuntung puasa Tasu'ah, berniat pulang, aku tahun kena inya masih hidup, diberi Allah Ta'ala panjang umur, aku hendak puasa lagi. Artinya apa? Rasulullah aja hendak puasa, artinya apa? Fadilatnya luar biasa. Yalah. Nah, tapi Rasulullah setelah berucap itu, famata qablahu, sebelum sampai 1 tahun ternyata Rasulullah wafat. Yalah. Nah, artinya Rasulullah, yakanya aku hidup pulang, ya Rasulullah aku puasa pulang. Nah, kemudian puasa 6 hari di bulan Syawal, ujar Rasulullah, man shoma ramadhana summa atba'ahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahr. Seseorang nang puasa di bulan Ramadan, kemudian ia ikutkan puasa bulan Ramadan ini dengan 6 hari di bulan Syawal, maka seseorang itu pahalanya sama puasa 1 tahun penuh. Kan? Artinya apa? Puasa-puasa sunat itu ya kadada asal jatah. Ada juga bukti, ada dalil, yaitu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya tadi puasa Syawal itu memang ada, Rasulullah memadahkan. Iyalah, kadang mah ada tah puasa sunat tuh kada. Nah, kemudian
Faslun wal i'tikafu sunnatun mustahabbatun walahu syartani. Nah mungkin sampai di sini yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di majlis ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhoi apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita, dan mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di majlis ini, mudah-mudahan keimanan dan keislaman kita bertambah kuat, bertambah sempurna, sehingga yang kita harapkan yaitu matinya kita nanti dalam keadaan mati membawa iman yang sempurna, mati dalam keadaan melaksanakan agama Islam yang sempurna, mati dalam keadaan taubat atau bersih daripada semua dosa-dosa yang pernah kita lakukan selama kita hidup di dunia ini. Dan mudah-mudahan kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah, masuk syurga bi ghairi hisab, ala النية وعلى منابر سلفنا الصالحون وعلى منابر شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.